Wilijŏ starki Klary. Wiela je. Cosik sie cheba dzisiŏj zaspała, niy ma co gnić we prikolu, ino trza wstować. Ôstatnio cosik niy poradza bez noc spać. Ciyngi mi nogawca na buksiok, piyrszŏ, drugŏ, pōł trzeci, a jŏ jeszcze niy poradza usnōńć. No ale z rańca to bych gniła daże do połednia. Cosik mi sie zdo, iże blank mi sie tyn żywot pometloł, richtig mi sie cosik we tym żywobyciu pometlało, popśnioło. Za ôknym bioło. Piyrszy śniyg już na pnioki ślecioł, kerego to już mōmy. A dyć prŏwda, niydŏwno było Mikołaja. Downi, kej sie spōmna, to dziecka już ôd rana lotali do starki po bōmbōny, szokulady i insze maszkety. Wczoraj to sam żŏdnego ale niy było. Po jakimu? Blank niy wiym. Jutro drugŏ niydziela jak Wiyntu. No i sztreknij sie ze prikola, sztreknij. Trza we żeleźnioku nahajcować, coby niyskorzij przeciepnōńć gluta do kachloka we izbie. Na pola ino we jednyj izbie, we srogij izbie niy trza, niy byda przeca i tak dzisiej tam siedzieć, cosik ziōmb ôd nocy chyciōł. Na ceście prōżno, dziecek niy widać, chocia downi, kej piyrszy śniyg ślecioł, zarozki połno tych najduchōw było kole szkōłki, kole tyj naszyj ôchronki i na szpilplacu wedle siedymnostki. E, dyć tam downi. Wszyjskich Świynty to już wiyncyj jak miesiōnc tymu. Byda sie musiała smynto zakackać, ôporządzić dziebko tyn grōb, powyciepować stare dōmbki, ziele, chabozie. No, Klara, niy być zgniło, chytej sie roboty, bo przeca za cia żŏdyn nicego we tym pōmiyszkaniu niy zrobi, a idōm pomaluśku gody, trza sie polekuśku na te dzieciōnteczko przyrychtować. Pōnbōczek doł mi tela zwiekować, iże już blank przepōmniała moja piyrszŏ wilijŏ jeszcze ze mojōm mamulkōm, starkōm, starzikym, niyskorzij ze mojim starym Paulkym, a jeszcze niyskorzij byli cery Roza, Elza, za tym niyskorzij, niyskorzij, e tam, bo gody to sōm i byli zawdy take świynta, kej sie przepōmni cołki jankor, cołke ôszklistwa, wyboczŏ sie wszyjskim, co nōm na ôstuda i zgorszynie zmaklowali, abo jako wilijŏ, zawdy tak na Ślōnsku sie godało, taki cołki bydzie Boży Rocek, ja, jako wilijŏ, taki cołki Boży Rocek. Wilijŏ trefi, e tam, niy byda rachować, wnet bydzie, godo Klara i kuko do zdrzadła na ta swoja szczybno posmorszano ôd życiowyj wiedzy fresa, zmochano, zmożōno, usiotano drōgōm bez te swoje dugie życie. Musza pedzieć, kosmaryńce, by jakigo kapera przytargała do chałupy, ale żywego, sama go przeca poradza jeszcze utuc, takie, wiycie, ze 2 kilo, abo możno i 2, ale 3-fōntowe take, te sōm nojlepszyjsze, niy majōm za tela fetu, ale i za tela niy ma driny łości i sie dobrze wytōnkajōm we badywannie abo kastrolu, niy bydōm take maźglate i ze gracōw niy wyfuknōm. Narychtuja sie zawczasu jakoś hadra i tucek, praskna je dwa razy bez łeb i fertik. Ôszkrobia sie, ôszkrobia sie, potajluja na dzwōnka, posuja letko solōm, korzyniōma, przeciepna talarkōma cebuli, popyrskōm i ciepko cytrōnu. Ôstawia na drugi dziyń we kilszranku. Kej sie już blank dobrze nasiōnknie, trza te dzwōnka niyskorzij posyć mōłkōm, idzie jeszcze je uparszyć na maśle, ino trza dać pozōr, coby sie te masło niy chyciło, bo by tyn kaper ôgorzknioł, niy bydzie smakowoł. Kapera idzie przyrychtować pora godzin przodzi i wrazić go do bradbruły, coby doszoł. U nos dōma zawdy na wilijŏ warzyło sie siemiōniotka. Starzi ludzie godali, co ôna sie wziyna z tego, iże kej sie Pōnbōczek, maluśki Jezusek urodziōł, trefiyli sie przi Betlejce i Żydy, pogany, kere we tym Betlejem miyszkali. Trefiyli sie i niyskorzij trza było cosik weczkać, bo mieli srogi głōd. I tak ci kōnopie prziprycyli Żydy, zaś i krupy przytargali pogany. Bez tōż tyż sie mianujōm pogańske krupy. Uwarzyli kōnopie ze mlykym, jagły wrōł ze śliwkōma i tak ci była cołko jejich wieczerzŏ przi Betlejce, przi tym dzieciōntecku, przi maluśkim, zmarzniyntim sagusieńkim. Dziyń przodzi nawarza cołki kastrol kōmpotu, do kerego musowo trza jeszcze wciepnōńć ucherki, suszōne lebo kobylōnki, fajgi, rozinki, pieczki ze jabkōw, gruszkōw, morele dać zoftu i trzi tych skōrkōw ze dwōch cytrōnōw, pora nelkōw i dosik wiela cukru. Możno sie tyż bydzie chciało garusa nawarzić. Terozki mało fto to poradzi, bo do tego potrza i katofli, i mōłki pszynnyj, kōnsek dobrego piernika, deczko skōrzicy, pieczki ze ucherek, jabek i gruszkōw, rozinki, ździebko soli. Śmioć mi sie, Józecko, chciało, kej sie mie spytała jedna młodo frela, do czego idzie dać pasternak, bo to podane je na pietruszka, ale blank inakszyj smakuje. A pasternak to sie dowo, krōm zupy rybnyj, do moczki. Moja cera Róza to miała festelnie rada moczka, we kerej musiało być za tela miodnego piernika, pasternaku, zeleru i wszysko to na ciymnym piwie warzōne i zupie ze łebōw ôd kapera. Ku tymu jeszcze fajgi, te morele, ôrzechy, mandle, rozynki, cukier, a ku tymu zdziebka mōłki, soli i pora kropkōw cytrōny. Za to jakoś mi sie niy chce pieć piernikōw na szpyreckach, abo ze marcypanym, lebo ze marmoladōm i bakaliōma. Chyba dōm na tablet kupne, kołoc musowo, byda razinku musiała upiec, sama we Wilijo musiała jeszcze sprawić cołki kastlik makowe. Ôńskigo roku ach tela nawarzyła, iże mi aże do Trzech Krōli stykło. Makōwki na mlyku i na miodzie, to ci je szpecyjo. Sam niy poradza trzi razy na taly sie to naciepać. Terozki już bieda, kaś tyn mak zemlyć. Downo mi sie spōmniało, iże chopa ôd spaśnyj wieczorkowej abo uniesłōnego szło zemlyć mak i jak fto niy mioł ruły w dōma, mōg kołoc na blasze przismykać, to go piekŏrz przi tyj jego piecyniu upiek. Terozki jeszcze ino to wszysko je umaloty. Ôd ôńskigo roka ôstała mi choinka ze glaskuglami, lampeckōma. Niy to, co downi, kej we chałpie wōniało richticznōm jedlōm, na kerej szpica mōj stary sōm wstyrkoł. No ale moge to być i tako chojna, moderno, sztucno. Downi to jeszcze stowiała drzewianno betlejka, kero mōj Paulek dlo dziołchōw zbajslowoł, ale do siela i pastuszki, cołko gadzina ze tyj betlejki już downo sie potracili. Połōmali, niy bydzie betlejki, a i do panewnik tyż już niy pōńda, bo już je za staro i taki kync drogi bieda bych miała przedeptać. We Józefce tyż ci pewnikym gryfno betlejka latoś zbajslujōm, to sie kolo nij porzykōm. Dyliny mōm powycierane, talyrze, szklōnki, szolki, insze szkło pomyte, tisztuk szykownie wybiglowany. Kejsik to pod tyn serwet dowało sie zdziebko słōmy, abo możno jakigo siana, pampōnie we Maciejkowicach abo Starym Chorzowie, to zaś we winklu, we kożdyj ece izby i kole dwiyrzi stowiali cołke ôciepki tyj słōmy, coby im na bezrok bieda sie do chałpy niy ryła. Bōł tyż i piykny, festelnie mōndry zwyk. Ôd wieczerzy wilijnyj wstowali wszyjske ôroz, bo stare ludzie godali, że fto przi jodle ôd stoła wstanie, tyn na bezrok ze chałpy ôdyńdzie, pewnikym wykopyrtnie. Nojgorzij to tyż ci było dziecko uwachować, coby przi wiliji niy godali. Taki bōł ci zwyk, a i kej sie niy godało, to i dowało sie pozōr, coby sie ôściōm niy udowić. Na ta pastyrka to latoś zicher sie niy pokaryca, szłapy już niy chcōm deptać, a i taki ziōmb byda we tym mojim mantlicku fyrtać. Kejbych tak jeszcze jakigoś radioka miała, to bych mo kolyndōw posłuchała ze radia Piekary. Ida ku ôknie, coby uwidzieć piyrszõ gwiōzdka na niebie, możno już fto do dwiyrzi klupie. Cosik mi sie zdowało, chyba mi sie zdowało, bo przeca ani ôńskigo roku, ani tyn, ani na bezrok żodyn sam ku mie niy przińdzie. Żodyn niy nawiedzi, chocia cobych niy scyganiała, przeca przińdzie. Kery ze naszych kapelōnkōw ze kolyndōm przińdzie, pokropi po miyszkanie, porzykŏ kościelny kuciczek, naszkryflŏ na dwiyrzach Kasper, Melchior, Baltazar i po ptokach, a możno latoś i sōm farŏrz sam tukej nos nawiedzi. A tak na isto, ta wilijŏ byda miała do kupy ze inkszymi we 17. Ino iże pora dni skorzij, bo sam u nos je dosik pora takich, co to kole sia niy majōm już nikogo. Gody zōł sōm przeca dlo wszyjskich. Przybieżeli do Betlejem pasterze i zagrali Dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Na poczynōnek dzisiej, ludzie, przi piyrszym świyncie blank inakszyj jak zawdy. To wszyjsko było na isto. Starki, ôłmy za tym ôknym na piyrszym sztoku już niy ma. A wy, kere terozki słuchocie tego radioka, czy takij starki, takij ôłmy niy znocie? Znocie, znocie, możno jedna mŏ siwe włosy, inkszŏ zaś barzij posmorszczanŏ fresulka, abo powykrōncane palcyska ôd roboty, ale je takŏ babulinka, kero cołke tydnie, miesiōnce kogosik niy poradzi sie doczkać. Kuknijcie we ôkna, kaj ino maluśko świecka świyci, kaj możno niy ma chojny, jedli, bo pynzyje niy nastykło. Kuknijcie i niy ôbracejcie gymby ôd inkszych ludzi, a za tym po cichuśku zaśpiywejcie za mojim kamratym Bogdanym Dzierżawōm. We malutkim mieście Betlejem narodził sie Pōn, moc radości, weselo przyniōs wszyjskim nōm. Ojgyn z Pniokōw.